مصطفى مصطفى متبعون للصفا. Dikatakan di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, pentingnya dalam suhbah ini katanya jalisul kubara, wasailul ulama, wa khalitul hukama. Jalisul kubara, duduklah kamu dengan orang-orang yang besar di sisi Allah. Wasailul ulama, bertanyalah kamu kepada para alim ulama. Wa khalitul hukama, bergaullah kamu dengan orang-orang yang bijaksana. Ditentukan di sini tentang suhbah, tentang musa'alah, soal yang ketiga adalah tentang al-ikhtilat, pergaulan. Diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam tentang suhbatul ulama. Kata Luqman al-Hakim mengatakan kepada putranya, ya bunayya jalisul ulama'a wa zahimhum birukbataika fa inna allaha yuhyil qalba binuril ilmi kama yuhyil arda biwabilis sama. Wahai anakku, duduklah kamu dengan ulama, rapatkan lutut kamu dengan lutut mereka. Allah akan menghidupkan hati seseorang dengan ilmu para ulama, umpama Allah menghidupkan tanah dengan turunnya air hujan, dengan tumbuhnya tumbuh-tumbuhan. Walihada kata Imam Syafi'i mengatakan, lan tanalul ilma illa bisittatin sa'umbika an tafsiliha bibayanin faka'un wa hirsun wa ijtihadun wa bulghatun wa irsyadu ustadhin wa tuli zaman. Wahai saudaraku, kamu tak akan mungkin dapat ilmu kecuali dengan 6 perkara. Saya akan beritahu kepada kamu secara terperinci. Yang pertama dzakaun, kecerdasan. Yang kedua hirsun, semangat. Yang ketiga ijtihadun, rajin. Yang keempat bulghatun, asbab yang kita boleh mendapatkan ilmu. Beli buku, beli pen, naik transport pergi ke tempat untuk mencari ilmu, apa saja yang boleh menyampaikan kita ke tempat ilmu. Wa irsyadu ustadzin, petunjuk daripada guru, wa tuli zaman, dan masa yang panjang. Demikian kata-kata Imam Syafi'i. Diriwayatkan bahwasanya Imam Ahmad ibnu Hanbal itu di usianya yang sudah lanjut kemana-mana membawa mahbarah. Mahbarah ini tempat untuk letakkan dakwat untuk menulis ilmu. Sampai sudah tua pun masih bawa itu mahbarah. Katanya, ya Imam, di usia ini kamu masih lagi membawa mahbarah. Katanya, minal mahbarati ilal maqbarah. Dengan mahbarah ini saya akan bawa pergi ke kubur nanti. Maksudnya ingin mati dalam keadaan mencari ilmu. Bukankah orang yang mati mencari ilmu itu dikategorikan sebagai orang yang jihad fisabilillah, sebagaimana dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man kharaja min baitihi, barang siapa orang daripada keluar daripada rumahnya untuk mencari ilmu kerana Allah Subhanahu wa taala, kana fisabilillah hatta yarji', dia berada di sabilillah sehingga dia kembali ke rumahnya. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, ditempuh perjalanan itu oleh Nabi Musa untuk mencari guru, untuk mengambil ilmu dan menunjukkan sikap tawadhu'nya kepada Khidir. Hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rusyda, adakah saya boleh menemani kamu untuk kamu ajarkan kepada saya ilmu yang diajarkan kepada kamu, supaya memastikan ilmu itu diambil daripada siapa. Nabi Musa bertanya kepada Khidir, ajarkan kepada saya ilmu yang diajarkan kepada kamu oleh Allah Subhanahu wa taala, menunjukkan silsilah ilmu itu mesti membawa kita kenal kepada Allah. Tak ada barakah ilmu apapun kalau tidak membawa kita ingat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan pasti membawa keberkatan kepada kita ilmu yang mengingatkan kita kepada Allah, baik itu ilmu agama atau ilmu sains ataupun ilmu apapun yang kita belajar. Bila kita gunakan ilmu itu untuk berkhidmat kepada makhluk Allah kerana Allah, maka ilmu itu pun adalah ilmu yang bermanfaat walaupun ilmunya adalah ilmu sains.